Hola, bienvenidos a un nuevo video de Cosmic Cats. En este video quiero mostrarles cómo hice este rascador muy sencillo con cartón. Los materiales que van a necesitar son un cúter, una caja pequeña, como la que ven aquí, no se les olvide el gato, material para cortar y medir, y una pistolita de silicón. Lo primero que hay que hacer es tomar las medidas. En este caso yo tomé el ancho, que son 30 centímetros. Y el alto, que fueron 5.5 centímetros. Ahora trazo estas medidas y hay que recortar rectángulos de este tamaño hasta que se llene la cajita. Y una vez que tuve todos los rectángulos cortados, los pegué con silicón a la caja para reforzarlos.
Ahora decidí adornarlo con hojas de papel de colores, como lo ven en el video. Muchas gracias por ver el video. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte a nuestro canal para ver más videos como estos.